Evo, snimamo se. Moj anđak. Mara, što se tako preblizu stavio tata. A to se igramo malo, šta? I tada se nekad igra. Borija, nemoj se stalno, mislite se onda neće vidjeti. Ajde, Vočiko, da čujemo kako proizvodiš neke zvukove, kako se glasaš. Ajde, moraš govoriti malo. Ajde, bravo, prije si govori. Ajde, sad još malo govori. To. Bravo, bravo. Ajde, malo se smije. Ajde, daj ruku. Ajde, idemo kako se digraš, ajde. Šta to seka jede? Nam, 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 nam. Jabuku papa. Ko mali odojčić. Ja sam koce, ja sam crvić. Ako bi jela bananu, onda bi bila majmuna. Ajde, kako ti njemu pričaš nešto, ajde, mirno da vidim. Glu, glu, bim, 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 bim. Aha, to ti sad hoćeš snimat. Gdje vas snima? Ej, Gugulu, gugulu, ninja de beninjo. gugulu, gugulu, gugulu. Ajde, Bočiko, priča nam nešto. Ajde, digni se. Ajde. Nam, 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 nam. Divni lajde. Gugulu, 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 ja sam Borjanča. Tapam jabukicu. Mam.